Video ini adalah rakaman untuk membantu pelajar-pelajar yang tak dapat masuk sesi zoom saya yang lepas Welcome back guys to KMPBP Hopefully you guys punya momentum untuk sem ni luar biasa okay? Hopefully anda semua sudah mendaftar subjek QMT2043 iaitu Business Statistic As usual saya akan uh, terangkan sebut sedikit macam mana assessment untuk uh, semester 4 di LLM ini QMT2043 ada 4 assessment online test for week 3 carry 20% plus quiz 10% plus assignment 20% and the final exam 50% QMT 2043 ada 6 chapter semua sekali untuk semester ini dengan norma yang baru a uh, lecture punya session berbeza 2 hours lectures sesi live plus 2 hours online tutorial saya akan buat sesi live menggunakan a um, platform zoom Uh, sementara online tutorial saya akan maklumkan uh, dekat WhatsApp. Saya juga akan share link Google Form untuk uh, semua student masukkan maklumat berkaitan dengan kedatangan pelajar lah. So kerjasama di antara saya dan anda semua amat penting supaya kita semua ada kemestri sepanjang semester ini. Untuk memastikan yang kita semua akan ada satu kemestri, saya akan share saya punya uh, social media lah supaya anda semua boleh berurusan dengan saya di mana-mana saja 24 hour tanpa henti. Boleh rujuk dekat saya punya FB dengan YouTube channel. Cuma saya mohon kepada anda semua supaya uh, respon anda tak semestinya saya akan balas on the spot. Sometimes saya juga ada hal-hal yang penting saya kena buat. Contohnya macam kalau anda message saya ketika saya sedang memandu, of course saya tak akan dapat nak message anda semula. Saya mengharapkan yang kita semua akan ada satu disiplin yang baiklah dalam platform yang kita buat sekarang ni, platform sesi live dan sharing secara online. okey. Pada sesi live yang lepas saya ada uh, menerangkan juga beberapa terms yang uh, kita pakai dalam statistik inilah. Contohnya macam term statistics, the types of statistics, descriptive statistics inferential statistic, population versus sample, qualitative versus quantitative, discrete versus continuous, sampling method and the last one is for level of measurement. For the first time, memang kita rasa pelik dengan term-term ni lah. Tapi kalau kita google dan kita baca term-term ni sebenarnya ia memang penting untuk kita faham dalam konteks statistik. Okay, let's see what is statistik. Statistics refer to numerical facts and figures collected in a systematic manner with a definite purpose in any field of study. Let's see statistics happen in our real life especially in our healthy lifestyle for example. We can see how active we are actually in using health app in iOS. Figure dalam health apps ni dia menerangkan macam mana kita punya pergerakan, macam mana kalori intake kita, macam mana kita punya lifestyle pasif ke aktif kita ni sebenarnya. Ini adalah salah satu contoh how numerical fact influence our daily life. Statistik uh, berkaitan coronavirus yang dikeluarkan oleh KKM membantu kerajaan membuat uh, tindakan berkaitan dengan PKP khususnya lah. Other than that, student also depend on CGPA uh, to identify whether they success or not during the process of getting diploma, degree, master or PhD or other certificate. There is two types of statistic. The first one is descriptive statistic and the other one is inferential statistic. Descriptive statistic actually deal with the collection of data Data can be presented in various forms such as table graph and diagram also involve the process of finding average and other measures which would describe the data the word descriptive also represents how the data can be simply be summarized if we will look at inferential statistics it deals with technique used for analysis of data making the estimate and drawing conclusion from limitation information. and it also takes a sample basis and testing the reliability of the estimate. the word inference, inferential, refer to inference, which means we are trying to draw conclusion. we are trying to draw conclusion about population, but we are refer to the sample, in the sample basis, actually. Now let us look at the word population versus sample. Sample is dataset that contains a part or subset. The size of sample is always less than the size of population from which it is taken. Now let us see this example. Look at number one 30 nurses working in the PPHUKM were surveyed concerning their opinion of managed healthcare in this context the population is opinion of all nurses in ppghgm area while the sample is opinion of the 38 nurses surveyed next look at qualitative versus quantitative qualitative data refer to the information that cannot be expressed as a number for example names of perfume brands gender and so on Please leave your comment about other qualitative data. Give your own example. Quantitative data refer to the data that can be expressed as a number. For example, score, on exam, weight, height, and so on. How about sampling method? Let's see what kind of sampling method. There is two kind of sampling method, which is random sample and non-random sample. Sampling method actually refer to the way that observations are selected from operation to be in the sample for a sample survey. This is some graphical example how the sampling method would be look like. These are an example of common use in sampling method. Here we can see simple random sample, systematic sample, stratified sample, and cluster sample. The other one for non-random sampling is convenience sample, voluntary response sample. Purposive sample and the last one snowball sample. Sampling method digunakan pakai untuk uh, mengelakkan daripada bias lah. Bias ni bermaksud ketidakadilan dalam pemilihan sampel. Antara tujuan lain uh, pemilihan sampling adalah disebabkan untuk mengurangkan kos, masa dan tenaga. Now let us look at the last one which is four level of measurement. There is two category. The first one is qualitative which categorical. It involve nominal and ordinal. The other one is qualitative which is refer to numerical measure. It is uh, can be divided into interval and ratio. Four level of measurement ni sebenarnya refer to how the different ways number can be used. Ia ada empat tahap pengukuran. Nominal scale ni macam contoh IC kita. IC kita tu kat tengah-tengah dia ada code Contoh macam 01, 01 refer to Johor. Kalau 02 refer to Kedah. Ini tidak bermaksud yang Johor lebih baik daripada Kedah. So nombor yang digunakan tu hanyalah untuk order semata-mata. In nominal scale number can be used as a tag or label only, where the size of the number is arbitrary. Ordinal ni pula, number can be also used to order. On most airplane, they are treated Classes of passenger For example First class Business class And economic class In ordinal scale ni Kira nombor digunakan Contoh untuk buat ranking ke rating Contoh kalau kita rating Movie lah contoh Kalau kita rating 5 Maksudnya movie tu baik lah Kalau kita rating 1 Maksudnya movie tu Tak best lah tengok So nombor tu digunakan untuk rating Ok kita tengok untuk interval pula Interval ni kira contoh macam temperature Kalau zero temperature Maksudnya zero tu bukan suhu normal Zero tu kalau ikutkan suhu sejuk So julat suhu normal sebenarnya dalam 30 ke 32 Interval ni kira aras yang ketiga tinggi lah Berbanding dengan ratio dia adalah yang paling tinggi Ratio ni maksudnya nisbah Nisbah ni maksudnya data, data ataupun nombor tu kita boleh buat perbandingan Contohnya macam harga, harga dua kali ganda tinggi. Contohnya macam jarak, dua kali panjang. Boleh tak anda komen dekat ruangan komen contoh-contoh uh, lain berkaitan dengan four level of measurement. Bagi contoh anda, tinggalkan komen anda. Saya harap video ni dapat membantu pada mereka-mereka yang tertinggal kelas saya minggu lepas. Pesanan terakhir, jangan lupa siapkan quizzes yang saya share dekat link WhatsApp. Thanks for watching guys.